फुंआइ सिरि cherai kaham kwrwng no nog ni ongkhoro buma bwpha ready khlaiwi school o tonirwio phiaba kiphilphuru hwnkha hwnkhe kwthwi khlaiwi tei kiphilwi phaisio nogo 4 bosor umorni sakib alam CCTV footages naimani yagulo ar jagao nugui mankha khorokni cherai bono banchirinani bagwi o khoroknwi teacher tongnai borokno thwikha abo hai problem wngwi tongkha hinui phiaba o teacher rok o cherai rokno ignore khlaika boni kokno kisafano khel khlailia paithago borok abo kahaike obhela khlaiwi khel khlaia wngma bai khoroksa cherai ni jan eba kheba langma chonani nangkha o cherai thwinai totrao kwchaoi chajaknai manwi kwchaoi ar jagao pura wngwi tongkha hinkhe KG1 ni cherai rok bini logi tongnai khoroknwi obo hai kwchai tongmani nugui borokni madam no thangwi sawi mani yagulo bo o madam rok kisafano bono yang naharliya ignore khlaikha bare bar obo hai kino sawika phiaba o teachers rok kisafano nailiya obhela khlaiwi tongkha obo haikhe tini hai dino jodi no o teachers khoroknwi rok o cherai ni kokno khel khlaika hinkhe tini 4 bosor umorni sakib alam KG1 o poriwi tongnai bo tini kwthang tongwi tongkhamu obo haike no school o teachers rok ni tomung chamung bo nugui mankha borok khoroknwi class khai tongmani jorao alochona eba kheba kok salai tongmani gossip khlaiwi tei kaisa phaising nugui mankha school ni pradhan shiক্ষক yakheba headmistress ar jagao interview na thanio bahaike boni school ni khoroksa cherai thwiwi bo warak khlaiwi interview riwi tongmani tei dukkhojonok wngnani dorkar phiaba khadojaknai wngnani dorkaro bo mwnwi thanda khlaiwi interview riwi tongkha ar jagao warak khlaiwi obo twiwi bo kwbangma borok rok kaham hamya comments rok bo khlainai bangkha sangbadik rok eba kheba reporter rok jephru swngkha o headmaster no tamni bagwi obo kahaike cherai rok thwikha tei obo hai cherai rok thwimani ukulogo school authority rok ni bwswk joratwi chaya wngwi man obo kahai swngmani yagulo kheno sakha jodi no chung public eba khiba buma bwpha hwnkha hinkhe students rok ni 100% no hinui saimano phiaba chwng tini school authority wngwi tongmani bagwi chwng obono 50% hinui sanai abo haike bo reply rekha reporter no hinkhe tabuk swngmung hinkhe obose obo kahaike buma bwpha hinkhe to sakni bwsa cherai kwlai no khibuwi school o rohorwi poriwi tongio obo joto responsibility tei naikolwi tongo school ni je authority eba kheba teachers rok ni sakao depend khlaiwi bongno biswas khlaiwi phiaba tinini hai jorao bongno biswas khlai rohmani jorao se obo kahaike obhela eba kheba ignore khlaiwi tongkha cherai rokni problem no khwnaliya abo haini bagwi no tini obo kahai jorao o cherai ni langma chonani nangkha obo kahai gotna gotiwi thangmani yagulo school ni principal obo kahaike dukkhojonok kok sanani tongmani tei khadojaknai rok kok sanani tongmani tei cherai rokni je parents tongmani borokno bwkha methemna tongthanio sebo kok kwchang sawi warak se interview riwi tongkha jemon boni school o kuno phano ongyaswk khlaiwi abo hai nungmani yagulo tei social media o viral wngmani yagulo o video borok rokni kaham hamya comments rok bo nugui mankha nijini bwsaya bwla haini bagwi no bo abo kahai phunugwi tongo school ni student rok thango phaio phiaba kuno phano ongjagya nijini sago kalaikha hinkhe se saimannai obo hai kwbangma no chwng nugui mankha nijini school o omo hai cherai rokni logeo gotna gotiwi thangmani yagulo dukkho prakash khlaiyani karwi sebo obo kahaike warak riwi tongo sabole chajaknai bono je cherai no buma bwpha absa kwlaini simui charwi khanui kosto khlaiwi tei bwkhani thwi no mokolni nojorni kotulriya khlaiwi amsake tori logriwi tumani abo kahai jora no chung teachers rok no biswas khlaiwi borok joto naikolnai tei khel khlainai hinui borok no yaphrai rwo tamni hinkhe borok khlaithon sikhari thon hinui phiaba tinini hai jorao omo kahai teachers rok no biswas khlaimani bagwi borokni bwsano kwmajaknani nangkha belai kheno dukho nangjaknai tei kha khamjaknai kok omo kahai rokni bagwi norok tamo sanani muchung comment section o thangwi comment khlai salai di tei o principal tei teachers rokni bagwi bo tamo sanani muchung abo bo norok salai di kisa norokni bwkhani kok rok।